Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati Bapak Tuan Guru, Ayahanda yang hadir bersama-sama kita semua. Kita doakan semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan, diberikan umur yang panjang, umur yang berkah, umur yang manfaat, sehingga bisa terus membimbing kita agar istiqomah dalam kebaikan dan kebenaran. Yang kami hormati Bapak Tuan Guru, alim ulama yang hadir bersama kita, tidak lupa kakak tiang Ketua Yayasan Maraqit Taklimat, Bapak Haji Muhammad Fadlur Rahman, M.Kom, paman tiang Bapak Haji Ruhaiman, S.E., M.E., kakak tiang Bapak Supriyadi, M.Kes nih, M.Kep, mohon maaf. Alhamdulillah. Mungkin beliau tidak lagi aktif mengajar di STIKes ya. Karena alhamdulillah sudah terpilih sebagai anggota DPRD Kabupaten Lombok Timur. Ini salah satu contoh berkhidmah di Maraqit itu selalu ada buahnya, selalu ada kebaikannya. Beliau masih muda, alhamdulillah bisa meneruskan khidmahnya di politik untuk membantu Yayasan Maraqit Taklimat. Bapak-bapak ketua cabang, ketua ranting Maraqit Taklimat, ketua panitia BEM STIKes Hamzar, adik-adik, tiang sebut adik-adik masih cocok ya. Mun tesebut anak-anak, perasaan toaq laloq ya. Tesebut adik-adik, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Kita dapat hadir bersama-sama di majelis ini. Inilah ungkapan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ungkapan rasa syukur kita, rasa cinta kita, rasa gembira kita mengenang sosok Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi karena ini sudah jam 5, nggih. Sudah banyak yang kipas-kipas. Kalau zaman dulu, murid yang ikut kepada guru. Zaman sekarang, guru yang harus ikut murid. Kalau murid sudah kipas-kipas, tandanya guru tidak boleh lama-lama bicara. Jadi singkat saja, tiang mengajak kita semua dalam setiap peringatan Maulid, inti pesan dari para ustadz, dari para tuan guru adalah, ateq selapuq te siq ngaku jari umat Muhammad ini meniru akhlak beliau dalam kehidupan kita sehari-hari. Ketika kita mencari panutan tauladan siapa kepala keluarga suami yang terbaik, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh yang terbaik. Bagi para mahasiswi yang mencari calon suami, carilah calon suami yang meniru dan meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laki-laki juga seperti itu, mau menjadi suami kepala keluarga yang baik, tirulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau berpesan tipaq selapuq te nggih, "Khairukum khairukum li ahlih." Sebaik-baiknya kalian adalah yang paling baik kepada keluarganya, kepada anaknya, kepada istrinya. Suatu saat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencium cucunya Hasan bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Lalu seorang sahabat berkata kepada beliau, "Wahai Nabi, aku punya 10 anak. Tidak ada satu pun dari 10 anak itu yang biasa aku cium." Apa jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam? "Man la yarham la yurham." Siapa-siapa yang tidak bisa menyayangi tidak akan pernah disayangi. Siapa pun yang tidak menyayangi, maka dia tidak akan pernah disayangi. Sekarang nggih, orang tua modern, kalau anaknya nangis, kira-kira dikasih apa sama orang tuanya? HP. Besar sedikit, nangis, dikasih apa sama orang tuanya? Kepeng. Mun ndeqne beliang Honda isiq inaqne, lamperne pintu bale. Tetu apa ndeq? Jadi jangan protes kalau anak-anak kita tidak taat pada kita, tidak mau dengar omongan kita, selalu melawan kepada kita, karena sejak kecil dikasih HP. Lebih baik tidak ada orang tua di rumah daripada tidak ada HP. Masalahne nengke inaqne milu main HP. Paling aktif leq Facebook ibu-ibu. Apalagi zaman pemilu, zaman pilkada, ie doang wah besoal leq Facebook ini. Bapak-bapak sun seperti itu. Nah, Nabi mengajarkan kasih sayang itu kasih sayang batiniah. Bukan hanya harta, bukan hanya handphone yang kita berikan kepada anak, tapi kehadiran kita secara lahir dan batin di hadapan anak-anak kita. Sudahkah kita membelai rambutnya, mencium keningnya, meniup ubun-ubunnya, dan membacakan doa, "Rabbi habli minas salihin, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama"? Man la yarham la yurham. Siapa pun yang tidak menyayangi, tidak akan pernah bisa merasakan kasih sayang dari orang lain. Maka Nabi memberikan contoh menjadi kepala keluarga. Seumur hidupnya Nabi tidak pernah kasar kepada istrinya, tidak pernah kasar kepada anaknya, baik melalui kata-katanya maupun melalui perbuatannya. Tidak pernah sedikit pun berbuat kasar ataupun berkata kasar. Khairukum khairukum li ahlih. Sebaik-baiknya di antara kalian adalah mereka yang baik kepada keluarganya. Sebagai seorang bagian dari masyarakat, beliau adalah contoh yang terbaik. Ini tiang sampaikan terus tiap maulid, bagaimana beliau memberikan contoh kepada kita. Ateq tebagus angkun te bermasyarakat. Ndeqne sempurna keimanan seseorang sebelum dia memuliakan tamunya, sebelum dia memuliakan tetangganya. Ini kadang-kadang mun tamu sugih datang jok bale, kupi, jajan, selapuq sugul. Amun si derek-derek Aqua doang ndaq sugul. Aqua, Aqua ndeqne sugul. Pas ne beketuan ku mbeq ne Aqua ndeqne sugul. Ateqne becat uleq. Kita membeda-bedakan tamu yang datang ke rumah kita. Mun datang tukang tagih, badaq bapaq ndeqne leq bale. Kalau datang orang yang tidak kita sukai, kasih tahu bapak tidak ada di rumah. Begitupun kepada tetangga, bagus-bagus hubungan kita kepada tetangga, kepada orang lain. Ya. Dendeq sampai araq dalam satu dusun, satu masyarakat, ndeqne saling sapaq bareng tetangga. Milu maulid bilang jelo, laguq ndeqne saling sapaq. Nah, kira-kira araq apa ndeq di sini? Lueq. Ilaq ite ngaku jari umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laguq ternyata masih ite ndeq saling sapa. Iyyakum wadh-dhanna. Nah, ini si girang milu maulid hafal hadis ini. Iyyakum wadh-dhanna. Kata Nabi, dendeq girang buruk sangka. Siq miaq ite sede angkun te bermuamalah, berhubungan dengan orang lain, girang te buruk sangka tipaq batur te. Fa inna dhanna akdzabul hadis. Yang namanya buruk sangka itu sedusta-dustanya perkataan. Mun araq batur te nejaq ite buruk sangka, dendeq milu, karena itu adalah perkataan-perkataan dusta. Wala tahassasu wala tajassasu. Dendeq girang mete-mete kesalahan batur. Araq batur te sini siq maraq malaikat. Malaikat Rakib Atid. Apa tugasne malaikat Rakib Atid? Nyatet kebagusan keburukan manusia. Araq batur te siq maraq malaikat. Lengkap catetanne. Ne keburukan, ne kebaikan, kadang-kadang lebih lengkap catetan ketimbang malaikat. Siq ndeq naraq jari araq, siq beciq jari beleq, siq sekediq jari lueq. La tajassasu, dendeq saling catet-catet kesalahan batur. Wala tanafasu, dendeq girang berdebat. Siq maulid debat bareng siq ndeqne maulid. Terus berdebat sampai hari kiamat, ndeqne tutuq-tutuq debat ini. Maka kata Nabi, "La tanafasu," dendeq saling berdebat. Siq nganggoang maulid, maulid sebeleq-beleqne, siq ndeqne nganggoang maulid, dendeq milu. Tedoq-tedoq, dendeq saling jatuhkan, dendeq saling cela. La tanafasu, dendeq saling berdebat. La tahasadu, dendeq saling iri dengki. Nah, ini siq paling penting. Penyakit siq lueq leq masyarakat umat Islam terutama, girangne saling hasad, saling hasud, saling iri, saling dengki. Ulama ngajar ite hasad kanggo pada dua perkara. Pertama perkara ilmu, kedua perkara ibadah. Mun batur te lebih lueq ilmune, wajib ite iri supaya belajar lebih rajin, mendapatkan ilmu lebih banyak. Mun batur te rajin ibadah, wajib ite iri dengki dengan tujuan semakin rajin ite beribadah, ateqne pade rajin te maraq batur. Siq ndeqne kanggo hasad pada perkara-perkara harta, tahta, wanita. Tiang sampaikan kepada jamaah, tiang beketuan, mun batur de meririq bale, demen apa ndeq de gitaq ie? Demen apa ndeq? Nah, mun batur de beli montor baru, demen apa ndeq de gitaq ie? Jujur-jujur, nggih. Jujur-jujur. Mun batur de mauq nikmat, mauq bati siq lueq, demen apa ndeq de gitaq ie? Amun demen, alhamdulillah, tidak termasuk orang yang terkena penyakit hasad. Lamun mulai, mun batur ne meririq bale, ie tame nang rumah sakit, berimpus. Batur ne taek pangkat, ne taek golongan, ie taek tekanan darah, ne taek gula, ne selapuq ne taek. Maka itu ciri-ciri araq penyakit hasad. Iri dengki. Ndeqne demen gitaq batur ne mauq nikmat. Mun batur te mauq nikmat, milu ite bersyukur, alhamdulillah, Allah Taala demen ku gitaq baturku mauq nikmat, mudah-mudahan araq cipratan nikmat tipaq ite. Maka araq adat siq aranne adat begawe leq kampung-kampung, sekeq mauq nikmat, sekampung jadi panitia. Milu selapuq te bergembira, bersukacita mun araq batur te mauq nikmat. Nah, tiang sering sampaikan, nggih. Ngumbe carane ate ndaraq penyakit hasad ini? Sekeq carane. Dendeq girang manto isin dulang dengan. Nggih. Ini mun siq milu maulid pasti hapal wah. Dendeq girang manto isin dulang dengan. Mun wah muter dulang, dendeq panto dulang siq wah liwat. Fokus dulang siq araq leq julun. Pas ne bukaq, ternyata janganne beberoq bareng gerupuk. Terus baturne mauq bembeq, siong, empaq manok, selapuq araq. Sakit angenne gitaq dulang dengan ini. Sakit angenne. Jeraq ie mangan, hilang nafsu makan. Kenapa? Sakit atene. Kan baturku mauq siq lebih maiq timbang aku. Maka fokus wah dulang siq araq leq julun. Belum tentu yang didapatkan orang lain cocok tipaq ite. Belum tentu nikmat orang lain bisa cocok dengan kita. Belum tentu. Nah, contoh. Mun Stikes belum mauq pertanyaan ini, mun daerah lain sudah dapat pertanyaan. Tiang beketuan tipaq mahasiswi-mahasiswi. Mele ke side bedoe semame sugih? Semame sugih gagah, mele apa ndeq? Mele, mele. Mahasiswa, mun dengan mame sugih, gagah, kira-kira apa penyakit? Dengan mame ini, Mun dengan mame tiba-tiba sugih, terus ie gagah, kira-kira ape penyakitne? Nine. Resiko mun araq semame sugih terus gagah, pasti beleq kemungkinan ie beromboq. Nggih. Ah, kecuali Pak Iqbal, mun Pak Iqbal setia, nggih. Pengecualian. Tapi biasane mun sugih, mun gagah penyakit dengan mame, araq pikiran untuk beromboq. Jangankan ie gagah. Ie serumeng doang mun sugih, pasti kepikiran beromboq malik. Ini rahasia lelaki, nggih. Laguq resiko mun bedoe semame sugih, resiko. Dengan sugih ini lueq dengan demen gitaq ie. Nggih. Mun dengan sugih, mun ndeqne bagiang rezeki tipaq nine siq lain, mubazir. Ah, jari dengan mame sugih, kanggo ie merariq sekeq due. Ate ndeqne mubazir. Tetu, nggih? Dengan nine resiko mun bedoe semame sugih, semame gagah. Apa resiko? Bilang taun terfikir untuk menambah istri lagi. Makanya timbang ne serumeng, timbang ndeqne terlalu sugih, laguq bagus aranne leq masyarakat, rajin sembahyang, rajin ibadah, setia terhadap istrinya, ini lebih bagus. Iya apa ndeq? Masih mele bedoe semame sugih? Masih. Nah, mun siap menanggung resiko jaq, silahkan. Tiang tidak berani berkomentar, nggih. Laguq resiko. Artinya apa? Mun tegitaq semamen dengan sugih gagah, terus melet ite bedoe semame siq sugih gagah, ini artinya tidak mensyukuri apa siq wah araq leq julun. Begitupun dengan mame, dendeq gitaq seninan dengan. Selalu ada yang kurang dari istri kita apabila dibandingkan dengan istri orang lain. Kurang cantik lah. Kurang apa malik, bapak-bapak ini? Hah? Kurang glowing. Kurang apa? Kurang, kurang. Laguq belum tentu wanita yang manis, yang cantik itu bisa menerima kekurangan-kekurangan kita. Belum tentu. Resiko mun bedoe senine inges, biase ie galak tipaq semame. Hah? Resiko aran. Mun inges biasane ie galak tipaq semame. Semele-melene wah tipaq semame. Aran jaq dengan nine inges, resiko. Ah, apa siq wah araq leq julun senine semame, terimaq wah apa adanya, dendeq lio siq lain-lain. Yang sedang-sedang saja. Nah, jadi mun te mele mauq semame maraq Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita harus berakhlak sebagaimana Khadijah, sebagaimana Aisyah radhiyallahu anha. Jangan hanya menginginkan suami seperti Rasul, laguq kelakuanne, masya Allah. Tiang juga dosen, taulah kelakuan mahasiswi dan mahasiswa seperti apa, nggih. Mun wah mulai araq aplikasi TikTok. Araq siq bedoe TikTok ini. Masya Allah. Ah, semua teknologi manfaatkan untuk hal-hal siq bagus. Jangan sampai TikTok ini, nggih, mun de gitaq leq TikTok ini, selapuqne araq. Video pendek, tidak terlalu panjang, dan semuanya ada. Anak-anak kita digiring untuk sampai di satu pemahaman. Mun de mele terkenal harus melakukan ini. Mun de mele viral harus melakukan itu. Maka zaman dulu ada ungkapan, "Bul fi bi'ri Zamzam fatu'raf." Kalau pengen terkenal, kencingin sumur Zamzam. Mudah jadi terkenal ini. Mudah jadi terkenal. Lakukan hal yang aneh, lakukan hal yang viral, pasti akan terkenal. Tapi setelah terkenal itu mau jadi apa? Tiang kaget ketika ada kasus di Lombok Tengah, ada anak memandikan neneknya di TikTok itu. Ada yang tahu ceritanya? Dia pandiang papuqne. Terus orang mengirimkan gift, mengirimkan hadiah, terus dimandikan neneknya. Mandi lumpur, kadang-kadang mandi lumpur. Hanya untuk mendapatkan viewer, penonton, mendapatkan gift, mendapatkan hadiah. Orang-orang rela melakukan apa saja. Nah, ini juga siq bahaya. Kalau kita meneladani sosok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hidup ni jamaq-jamaq. Kadang-kadang siq miaq kurang syukur ini, ite wah bedoe montor. Montor second laguq pajakne hidup. Liwat montor siq bagus. Akhirne muncul perasaan leq dalem ate, ngumbe caraku mauq montor siq bagus ini. Lupaq leq julune wah araq montor siq bagus, pajakne hidup meskipun second. Ini bahaya penyakit hasad, miaq ite kurang syukur, dari kurang syukur rela melakukan apa saja untuk mendapatkan harta yang kita inginkan. Wala tahasadu, dendeq araq perasaan hasad. Wala tabaghadu wala tadabaru, jangan saling bermusuhan, jangan saling membelakangi. Ilaq ite ngaku jari umat Muhammad, laguq ite saling bermusuhan. Ndeq tekanggo umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndeqne saling sapaq satu sama lain. Nggih. Maka harus ite hapuskan permusuhan-permusuhan itu. Mumpung bulan Maulid, la tabaghadu wa la tadabaru. Dendeq saling bermusuhan, jangan sampai araq sinine saling sapaq. Wa kunu ibadallahi ikhwana, jadilah hamba-hamba Allah yang bersaudara. Gitu. Nah, apa yang mampu kita tiru dari sekian banyak ini? Hilangkan suuzon, dendeq girang buruk sangka, semame bareng senine, senine bareng semame. Hilangkan buruk sangka. Wala tahassasu, wala tajassasu, dendeq girang mete kesalahan batur. Wala tanafasu, dendeq saling berdebat. Wala tahasadu, dendeq saling iri dengki. Wala tabaghadu, wala tadabaru, dendeq saling bermusuhan. Nah, araq pire? Ambil satu yang bisa kita contoh, praktikkan di bulan ini, di tahun ini, pelan-pelan. Pertama, hilangkan suuzon, latih hilangkan suuzon. Dan selanjutnya yang lain-lain kita lakukan juga. Nah, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini jadi panutan leq dalam selapuq kehidupan. Terutama anak-anak muda mulai berpikir untuk meniru beliau. Mun dengan bajang, mame biasa idolanya siapa? Sai? Cristiano Ronaldo. Sai malik? Lionel Messi. Kenal doang ndeq ite. Laguq kita puja-puja, kita tiru-tiru. Apa yang dia lakukan, kita lakukan. Kenal juga ndak. Mun mahasiswi siapa idolanya? K-pop, ya. Siapa lagi? K-popers, K-popers itu. Apakah salah kita menyukai idola kita, penyanyi ataupun tokoh publik? Ndak salah. Tapi catat, orang yang kita idolakan itu tidak akan peduli kita selamat apa tidak di dunia dan di akhirat. Ndak ada pedulinya. Ndak peduli mereka, kenal juga ndak. Yang penting saya buat lagu kamu beli, saya bikin video kamu beli, sisanya saya tidak peduli. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan menjelang wafatnya beliau, yang terngiang-ngiang adalah ummati, ummati. Ye selamet apa ndeq umatku ini? Ye bagus apa ndeq angkun leq akhir zaman? Boleh kita mengidolakan orang lain, tapi jangan sampai mengalahkan idola kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun leq julun mahasiswa ini biasa ndeqne bau belo-belo. Tiang di UIN Mataram jadi dosen ndak pernah masuk kelas lebih dari 1 jam. Karena kurang dari 1 jam, wah mulai, "Pak, ndeq teman nyampah. Pak, wah Pak, meledak kepala kita ini, semuanya masuk." Akhirnya kurang dari 1 jam kita selesaikan. Nah, di sini juga karena di hadapan kita banyak mahasiswa-mahasiswi, kita sudahi sampai di sini. Nggih. Mudah-mudahan selapuq te siq hadir leq dalam kesempatan niki diakui masuk ke dalam golongan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua diberikan kekuatan untuk terus meneladani akhlak Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua bisa masuk ke syurganya Allah Subhanahu wa taala, bertemu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa memeluk dan mencium beliau di syurga kelak. Amin ya rabbal alamin. Nah, sebagai penutup, tiang perkenalan juluq nggih. Perlu perkenalan apa ndeq? Karena kadang-kadang sering ne betukeran. Tiang bareng kakaq tiang ini karena pade beleqne. Beleqne pade, akhirnya sering betukeran. Mbe Haji Fadli, mbe Rizki. Nah, tiang anak bapaq siq paling beci, laguq awakne paling beleq. Nggih. Alhamdulillah, tiang sudah selesai pendidikan S3 dan sekarang menjadi pengajar di Universitas Islam Negeri Mataram. Nah, mudah-mudahan kalau tiang diminta mengajar di sini, insya Allah siap, nggih. Kalau ada waktu tiang diminta untuk mengajar di STIKes Hamzar, STKIP, atau di STEI, insya Allah. Karena mun ndeq temele jaq kualat, nggih. Kualat. Karena ini rumah kita semua, rumah kita bersama, kita harus bisa membangunnya secara bersama-sama. Demikian, mudah-mudahan kita semua selalu dalam keadaan sehat walafiat, diberikan rezeki yang halal, yang berkah, yang manfaat, yang berkah, insya Allah. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.